Hello guys, nitwa Bisabo, ndabakunda cyane cyangwa se Nyabisabo, ndabakunda. Nakoze akavideo ejo bundi muragakunda. Rero ubu nyine nagarutse noneho ni moto ngiye kubazanira utuntu twiza muzoza museka, kandi mbasaba gukora subscribe na like na comment zose na share, muza mubishare kabisa, abantu bagende babibona. Niko kwiza, muduteze imbere, ni mwebwe mutuma natwe tuje imbere. Dore nibwo tugitangira, umuntu wese agenda akandaho muza muha n'abana barebe, nimucoka namwe murebe. Rero hano hari agacezo kamwe ngiye gukora, mugakurikirana. Hari ababyeyi bamwe bameze uku ngiye kubereka. Rero hari umwana nateguye gukorera akantu, mukurikirane. Rero ngiye kurya hano, ngiye kurya umutsima n'igishoma hano, umushogoro ku batumva igishoma. Ku Banyakenya ni matawi ya maharagwe, inakuanga hivyo. Sawa, reka ntangire inge. Naona umepika. Acha ninaona. Niko mugira kuragira. Sina nao. Una nao fanya? Ni kule. Nani amenambia kule? Turashize nao. Njewe izi nizanje mbaje kurya, wewe muzogeje. Sasa tunakula sisi, tutakula. Oya. Mimi nao. Natetse imboga utazura. Nazikulanga. Ntabwo uzuzi igishoma wari wakijyaho n'umuzimu. Reka. Mbona niache maana kuna chakula? Hapana. Reka nje mbage. Kubera iki se wowe kuraza kujya njewe ko ndajya ngo nshake amashereka y'umwana n'umwana, nawe kuraje ko nsanga. Sinajitafutia maziwa ya kunyesha watoto wangu wanyenda waza. Icho gihe tuzogutekera ibikoma, nafai kujitayarisha mama. Oya, ibiryo nibikeya muzogesha. Mbona wewe usikude kesho? Jewe nakubwiye ngo muzogesho, kandi ndi nyoko navuze. Hasigaye wenda ubwire barumuna bawe mujyana. Alimena nawa. Hapana, wito tidukosanire ku mutsima. Lakini Tidukosanire ku mutsima tafadhali. Enda kulala. Siendi kulala kama sijakula. Hapana. Maana nimekaa siku mbili bila kukula, alafu tena niache siache. Ndagukubita. Mama. Mimi nitakuchapa. Basi unichape kama nimemaliza kukula. Hapana, reka byihorera. Mimi unichape bila unataka kama nimeshashiba. Abana batoreka mu muntu azatamira. Nimba ibijyari bike ibiryo nibike. Wewe kurabona kagatsima niki gishoma. Mayunga leo chini izingia kwa tumbo yako. Itaingia, wacha ungoje kama vile nimeanza kukonda hadi. Konda. Mimi nakula. Maimbo si vizuri ujue. Wito. Nimba ushaka ikibazo urakibona. Kama nimeshakula. Acha kusongesha huko mama. Twubahana. Mimi nakula. Lakini tani kose kukula. Nasema enda huko. Ama siendi. Wito. Reka nje mpaka. Hizi mboga zote na hiyo ugali watu na hizi mboga ntuzuzi. Urasigiye muzi. Siwache nikule uone. Zihorere. Nasiachi. Habakumaje narumbi wabakumaje. Uku niki? Nasikia. Utaje uyu munsi urabiki. Ndafendi. Wacha ufende sasa. Mama mwingine adua kwangi hivyo.
Hadi marafiki zangu wa mama wengine wanapanga watoto wao chakula wao. Abo nibo. Sawa, mbona usikwe kama abo nibo. Nimba ubibuze uyu munsi ejo uzogenda uryame. Mama, ni mama kwa alikuwa anakunyima alafu anakula. Uwo ni mama naje ni jewe. Siwe ni mama. Jewe reka nkubwire navuze ngo uyu munsi ndajya jenyine kubera ibiryo nta bihari. Wabona kagari gahari. Tunafaa kusangira kenye iko. Hapana nini mama? Enda huko na hiyo Kiswahili yako. Sasa hivyo unaendanga chachi kufanya? Nzanja gusenga ibiryo. Hivyo sikana ufunzo wangu na mapasta. Wewe twubahane. Ndi umuvyeyi ndi nyoko narakubyaye navuze ngo uyu munsi uturyo ni dukeya duhari genda mujyame muzorya ejo. Masi wezi lala na wewe so sacrifice sisi tukule. Murye se kubera sisi ni watoto wako. Nabihashe wewe wakoze iki? Sasa sisi ni wadogo, tukigrow pia sisi tutakusaidia. Ama nataka tukigrow tukunyeme pia. Ibyo ni ibyanyu je ndashaka kurya nje nyine nimba tujya ari nakubwiye ngo natetse igishoma ntuzuki. Acha nionje usikie mama. Tuheshimiane. Niheshimu na mimi nikuheshimu. Sasa sikuheshimu hadi. Unaniheshimu hivi? Ni vile ndio inasumbua mtu. Inakusumbua nini na vile wewe umenona? Ona wewe. Hata akiwa mwingine. Sijui vile ado anakuanga. Na vile inakuwa nangu ni mzuri. Mimi nakula. Wewe sema nikikula. Lakini. Wito. Usinikasirikisha tafadhali. Usinikasirikisha. Acha kunikasirikisha. Chara ho ngaho. Sisi kuangalia ukikula. Chara ho. None se nurya mari mwurabiki. Je nakubwiye ngo ibiryo nibikeya. Wowe twabona ko ari ubusa. Aka gatsima tumizi imboga zini ni yote. Uyu mwana mwo kagira imana musindambi. Iyi ninda turahumbi. Amina. Sote nikule sio kishasongesha huko. Na najua uwezi maliza hiyo yote. Ndaimara waretse ukareba ko ntayimara. Ni vile siwezi kuangalia peke yako kikula. Murahumu ndayibereye. Kwa nini unakwanga hivyo sasa? Ni hivi. Umuntu nahebura rimwe muza mwumva. Sasa sio chakula tunaweza share sisi. Uturawica ureka kujya. Ntuzujya buri munsi. Basi hadi mara moja tu. Mara moja sasa. Nikule tu mara moja alafu niache. Utakula siku nyingine. Zogesha. Kwani nini? Kwani kulienda aje? Mbona ukwangi hivi? Ewe mbabarira ayo magambo nayarambiwe. Tafadhali udatuma ngukubitira ku mutima. Udatuma ngukubitira ku mutima. Ureke hano hanze bakazoza bavuga ngo umugore yagwanye n'umwana ku mutima. Oya. Nimba sasa ndi nafai kukua nduwa ibike hadi wewe usome kitu. Yesu Kristo. Siyo n'umwana cyangwa ni jini turi ndenge na wewe unanyima chakula na iko hadi jewe rekanje kuko ndi nyuko narakubyaye. Sasa wa mama ndio anakulanga pekee. Iyo bihari abana nabo barajya ariko habonetse bikeya ngomba kujya njenyine. Kwa nini? Ukangereka. Hadi maticha wanatufunzanga kama mama ameleta chakula kidogo acha watoto wakule, yeye atakula siku nyingine. Wani ticha mkeki huko? Hapa hii. Ya itonde tuganire ku mutima ngo tutunganire ku mutima. Reka. Masa acha nikule na wewe, lafuta nichapa baadaye. Sinikuchape mbele ya kukula. Ukianza hivyo nitakuchapa. Hivyo si vizuri. Kwanza nimechapa mkono. Enda wito tafadhali. Siwezi enda. Usitume nikose nishindwe kukula. Tutumena nigwakuja. Na nilikuwa ndio mimi nikule. Wewe? Ngwari ho bigenda gute? So umesema tutacha kukula. Chani kukasirisha. Enda nje mama. Ama uende. Siwezi enda pale kama sio. Reka kumbabaza. Reka kunkasirikisha. Jewe ndashaka kurya.
uzigenda tangira kumadangije akagatsinda ariko amagambo yawe niyo hatuma umuntu atarya waretse uelewangi sielewi nini vitu hauelewi kama niko na njaa haifite niko na kwani unajua aje haifite mumeze neza mimi ndo najua vile niko ma ujui waribyaye njewe ndakuzinze no mu nda yawe ndanza ririmo usitufanye nicheke na inja ndanza ririmo nukuri tayo sasa unanichekelea sikuchekelei mimi nakula ma uretse nubona ningasiga urakarya ugali bure siwezi ngoja uramwe n'amazi ujyana siwezi ngoja kwanza nzanira amata hariya nsomye nzanira amata urabizi ko ndazana amata ntazajya ubugari amata naenda kuikunywa ndakurahiriye urambone we ndakunywa wa mukobwa sawa enda uikunywe kama ni wewe bora wewe ndio umeniambia nuyamwa urangurira damu mama